Mä oon... Mitä te on tuotu? Kus se meidän kamera on? Ei. Mä mietin... Mihin kamera? Mihin kamera? Siellä? Ja teinä on siinä siellä takaa. Vaat se siellä, jah? Mina seisan paraku seda etendust dirigeerides seljaga lavale. Ma ei tea üldse, mis seal toimub. Kuidas oli? Mina ei tea teatrist mitte midagi. Tegelikult. Ma võin sõrmede peale ära lugeda. Palju kordi ma teatris olen käinud. Mina mõtlen küll Britteni ooper Väike korstnapüük ja siis paar korda ma kohtasin. Jah. See oli küll. Ei, see oli väga ilus elamus minule. Maailmas on nii vähe kunsti, mis ei ole kuri. Üks kõik. Igal pool on see kurjus sees. Siin selles etenduses seda ei ole.